a niyo te Ala bulu. Ite misilimoo, i karamoo, a niyo te Ala bulu. Maŋ a fo ko moo kana karamoo nooma de, moo kana karamoo buuɲaa de. Karamoo te baayi la noo de. Karamoo nak, a si ke noo ko n ka a fasari ɲaamiŋ, wo nte. Karamoo miŋ ye a loŋ ko i ka naa le doroŋ, i ye i buloo tilindi a la. A ka meŋ fo, m maŋ a loŋ fo a ka i baa neŋ ne baŋ fo a ka. M maŋ wo fo de. Ŋa a seedeyaa le, moo doo le ko. Moo doo nene naata ka duwaa ɲini a la, a ye a baa le neŋ. Moo le ye a fo, n be siiriŋ. A ye a baa le neŋ, a ko a ye tu, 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 tu. M maŋ wo karamoo siifaalu fo. Karamoo miŋ ye a loŋ ko daajiyo dammaa le be i niŋ a teema, m maŋ wo karamoo siifaa fo. Karamoo buka baayi noo. Karamoo wo le meŋ ka i londi sunnata rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Karamoo miŋ ye a loŋ ko niŋ i niŋ a siita doroŋ, a ka ɲina a faŋo la, a ye ɲina a faa la, a ye ɲina a wuluubaa la, a ye ɲina sotofeŋo la, a ye ɲina i jiboo la. Muŋ ne ka a soolandi? Wo lem i niyo, niŋ a faata a ye taa aljanna. Wo lem karamoo ti. Wo lem karamoo ti, meŋ ka i yaamari kuu kendoo la, ka i fatandi kuu jawoo la. Niŋ i ye a je doroŋ, i hakkiloo si taa Ala kaŋ. Wo lem karamoo ti. M maŋ ɲiŋ karamoo siifaalu fo de. M maŋ wolu fo. Niŋ i ye a je bii, janniŋ i be a je la kotenke kari 7 walla kari 12, siyaare niŋ siyaare. Niŋ i naata fanaŋ, a te i yaamari la feŋ na fo daajiyo be walla tupileeloo, i ye muruŋ. Wo karamoo siifaalu. Misilimoolu, misilimoolu, m be tuluŋ wolu la de. Billahi m be tuluŋ wolu la. Doolu be bankoo bii la, i be a fudi la, i be a ke la i la baagoolu kono, niŋ i naata i ka i kuu a la. Pour, m maŋ a loŋ fo i la junuboo ye kafari le baŋ, fo i la harijee ye firiŋ ne baŋ, fo i si siimaayaa le baŋ. Bari i niŋ fenkoo ka naa le. I niŋ bankoo ka naa. Bankoo, bankoo. Ala ko, wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayni. Waaye ali te i miira la baŋ? Bankoo, Ala ye a feenee le pour ŋa kaawaa, a buka kotoo, a buka teyi, a buka tiɲaa, petoroloo be a kono, sanoo be a kono, jaaloo be a kono, nafaa siifaa jamaa le be bankoo kono. Ŋa wo kisi kisi, kiilaa ko utlubu rizqa min qabaya al ardi. Bankoo la nafaa mu wo le ti, ka a sene, ka yiroo tutu jee, ka a siŋ, ka jiyo bondi jee, ka a miŋ, ka i kuu jee, ka seneyandiroo ke jee, ka yiroo roosee jee to, ka jii boŋo ke jee, ka a siŋ, ka petoroloo bondi jee, a ye ke duniyaa nafaa ti. Ka a siŋ ka kodu foroo bondi jee, a ye ke duniyaa nafaa ti. Ka a siŋ ka aluminiyomoo bondi jee, phosphate be a kono. Waaye bankoo la nafaa mu ɲiŋ ne ti. Laysa naf'ul ardi an ta'khudha al arda li yantafi'a biha inda al haja. Laysa kadhalik. Pour a ye i la haajoo jaara. Banku munkoo. Banku munkoo miŋ ye a loŋ ko, janniŋ i be a loŋ na ko bankoo buka moo la haajoo jaara noo, a siita doroŋ i ye a landi dulaa to. Niŋ moo maŋ a bondi jee, niŋ i naata jaari, i be a tara la looriŋ jee. Haa. Nte lafita ɲininkaa la dulaa kiliŋ ne jaŋ. Fo a si daa noo misilimoo ye baŋ, i la hasuu ye taa Ala batoo la dulaa to? Komi ŋa bo jaŋ, ŋa taa Ala batoo la dulaa koteŋ, miŋ maŋ ke kiilaa la misiroo ti, a maŋ ke Baytul Maqdis, a maŋ ke Baytul Haram. A fo a si daa noo misilimoo ye? Wo ɲininkaaroo jaabiroo koleyaata de. Ala maa la n deema, bari wo ɲininkaaroo jaabiroo koleyaata baake. I ye a loŋ kiilaa le ko la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida. Moo maŋ ɲaŋ na i la bagaasoo dadaa la ka a siti, ko i ka taa dulaa le siyaara, niŋ a maŋ ke misiri saba ti. Masjidil Haram, wa Masjidil Aqsa, wa masjidi haza. Wo lem Kaaba, aniŋ Baytul Maqdis, aniŋ kiilaa la misiroo. Juuraroo, juurari dinkiraa mu ɲiŋ dulaa saboo le. Wo koolaa moo be daa wo daa i si Ala batoo ke noo jee. Bari kuu kiliŋ doroŋ de a jarata kisikisiroo la, ŋa wo juubee. Wo le ɲiŋ ti ko kiilaa ko wudaayoo, wudaayoo a nene te kuntu la fo janniŋ alkiyaama looloo. Niŋ ŋa a loŋ ko Bakaw de nte Ala batu noo la jaŋ muk, ŋa feeroo taamandi ɲaa wo ɲaa n te a noo la. I ye wudaa i ye taa dulaa koteŋ, i ye a loŋ wo te haraam la de. I ye wudaa i ye taa dulaa koteŋ. Bari pour ka taama dinkiraa la buuɲaa kamma ka taa Ala batu jee ka naa muruŋ, lanjuroo nte, wo kat hadiisoo ye a koyindi lew ko a te daa la. Hadiisoo ye a koyindi le, n na diyaamoo nte de. Hadiisoo le ye a koyindi, a te daa la. Kuu fulanjaŋo meŋ jarata hakkilituwo la, wo lem i ye bo jaŋ i ye taa dulaa koteŋ, Ala batoo la, Ala ɲinoo la, a ye a tara moo le bi jee miŋ ye a loŋ ko Ala la laɲinoo to, niŋ a ye kumoo meŋ fo, wo ka i kijoo fara le, i buka a baara kotenke. I karamoo le mu, Ala le ye wo laɲini, a keta i la karamoo ti. A ka i fatandi le, anduŋ niŋ a ye i fatandi, i buka haaɲi ka a ke kotenke. Niŋ i ye a je a ka i kuluu noo le Ala kaŋ ne. Anduŋ a ye meŋ loŋ, ite maŋ a loŋ. I ye taa wo maarii waliŋ, a ka boŋ ko i ye bo jaŋ doroŋ, i ye taa londoo université, ka taa londoo ɲini, wo te haraam la. Londi ɲinoo, tarbiya ɲinoo, kuluuroo, ko ɲiŋ i ye a fo ɲaamiŋ, siite. Kuluuroo ɲiniroo, niŋ i ye a loŋ ko dulaa kaari niŋ n taata jee, niyo be kuluu la le. Anduŋ m be feŋ loŋ na sariyaŋo to, meŋ maŋ loŋ, ka taa jee waliŋ, wo te haraam la. Wo te haraam la. I ye a loŋ kuwolu ka ɲaamu le. A ka muluŋ ne i buka kiliŋ. Kuwolu ka muluŋ ne i buka kiliŋ. Karamoo miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a waliŋ, a be feŋ ne fo la i ye Ala to i maŋ meŋ loŋ. Anduŋ a bee be tara la sujuuriŋ Mansa Tallaa la kitaaboo kono aniŋ Kiilaa la sunnoo. Ka taa wo waliŋ kati wo maŋ jawuyaa. Wo maŋ jawuyaa. Wo niŋ ka taa université waliŋ a bee kiliŋ. Karaŋo le mu wo ti doroŋ. Bari ka taa moo waliŋ a jaatoo kamma, a ye i ke waliyoo ti, a ye i la harijee firiŋ, a ye i samba aljanna hani i maŋ Ala batu. Wo de m maŋ a je dulaa to. M maŋ a fo ko a te dulaa to de. Bari nte maŋ a je dulaa to maane. Nte maŋ a je dulaa to. Kiilaa ko, wallahi, hani Fatimatu bintu Muhammad, nte wuluudiŋo, nte Muhammad, a ye suuɲaaroo ke nuŋ m be a buloo kuntu la, denniŋ Muhammad si a buloo kuntu. Niŋ Muhammad diŋo le ye suuɲaaroo ke nuŋ, Muhammad si a buloo diŋo kuntu, a diŋo buloo. A si a kuntu. A ye wo fo Makka al-Mukarrama. Fathu Makkata, kabiriŋ a ye Makka yele. Le misilime musu doo ye suuɲaaroo ke jee, miŋ ye a loŋ ko a la kaabiiloo yiriwaata baake. I ye a loŋ ɲiŋ yiriwaa, a meeta duniyaa kono de. Niŋ kaabiiloo yiriwaata doroŋ moolu ye fili i la. Buwaa buka soto kono fanaŋ nak. Kaabiila yiriwaariŋo buwaa buka soto jee. Ali a korosi nak, kabiriŋ ŋa a fo bii la, ka bo bii la. Kaabiila yiriwaariŋolu, i ye bunjaŋolu loo, i ye directeur soto, i ye moo kendoolu soto, i ye almaamoolu soto, i ye alkaaloolu soto, i ye buwaa je i kono. I be buwaa soto. Fuwaaroo le ka ke buwaa ti, aniŋ tumarankee. Ɲiŋ moo fuloolu le ka ke buwaa ti. Fuwaaroo niŋ tumarankee doroŋ. Wo le ye a tinna buwaa, suruwaa le ye a too soto. Itolu ka a fo ko dañ koy tooñ. Wo le i ka a tooɲee le. I ye a fo le, i maŋ a kotoo loŋ. Buwaa ye a too le maa ti de. Dañ koy tooñ. Bari a ye a tara i ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti, i ka a tooɲee le. I ye meŋ ɲiniŋ ka a kummaayaata de. N si hakkiloo tu baake. M baadiŋolu, wallahi wuuroolu ka ke dulaalu to. Naafuloolu ka bo. Motoolu la masiŋolu ye kuma. Ninsoolu ye siti, i ye kanna teyi, bendi kinoolu ye tabi. A ye a tara kenseŋ. Feŋ maŋ ke jee. Ala ye a loŋ. A ɲaameŋ wo te hadamadiŋo la. I maŋ Kiilaa la sunnoo taamandi. I maŋ a fo moolu ye. I maŋ Alkuraanoo yitandi moolu la. I maŋ a fo moolu ye. Fo ka loo doroŋ ka i la wuluuɲaa saata moolu ye. Saayiŋ nte ka wo moyi le. Moolu ye tara jurumaniŋ, i ye moolu kumandi, i bee ye tara jurumaniŋ, i ka i lamoyi. I maŋ feŋ fo i ye fo i faa la kaaba kuwolu, i mama la kaaba kuwolu, i ke kuwolu, i mama la kuwolu doroŋ, ka i faŋ promotion doroŋ. Alkuraanoo be diyaamundi la Suuratu Najmi. Wa, xanaa taaliboolu maŋ Suuratu Najmi karandi? Alkuraanoo ka a fo ko, "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu biman ittaqa. Afara'ayta alladhi tawalla wa a'ta qalilan wa akda. A'indahu ilmul ghaybi fahuwa yara. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahima alladhi waffa." La ilaha illallah. Ay, ɲiŋ kitaaboo le kaakuyaata. Hadamadiŋo be ɲaa wo ɲaa doroŋ, Alkuraanoo ye a kankulaa nuŋ. I ye bulu jaa, i ye buloo jaa, bulu jaa siifaalu siyaata le, naafuloo dammaa nte. Bari i ye buloo jaa, Ala la Alkuraani aayoolu to, i ye a miira ko niŋ i ye a fo moolu la doroŋ, moolu be kana la le. Niŋ i ye tooɲaa fo i ye doroŋ, moolu be naa kana la le. I la jiboo te faa la kotenke. Wo kamma la a maŋ jari i ye Alkuraanoo fo i ye. I faa ye yiroo meŋ wutu nuŋ, ɲiŋ kulloo la, a ye a sawundi dulaa kaari. Kendiŋ kiliŋ ne ye a fo n ye. A ko n ye ko, nte mama, a ye salijii mutoo ke dulaa doo to doroŋ, wo soomoo i ye a je sibi joofu, feŋ keta jee, falinta jee. Ka a fo santo. Kay ko haa bari i mama mu waliyu baa ti. Wallahi. Ala ye a loŋ. Kiilaa faŋ sallallahu alayhi wa sallam, moo buka a niŋ moo tembendi naŋ. Anduŋ waati doo bi jee a ka ke moo kenseŋ kenseŋo le ti. Kiilaa, waati doo bi jee Ala ye tayituloo meŋ dii a la, a ka a bee tayi jana pour que hadamadiŋolu karandi. A ye ke moo kenseŋ kenseŋo ti. Niŋ i ye a soo muroo la, a si duŋ a la. I maŋ a je Badar, fenke keloo, Uhud keloo, i ye a soo tamboo la fo a boyita, i ye a ɲiŋo kati, i ye a fondaa bee teyi. Wo tumoo Muhammad moo le ti doroŋ, a ka moolu karandi ko nte mu moo le ti. Fo a ketuta. Sallallahu alayhi wa sallam. Fo a ketuta. Hadamadiŋo mu hadamadiŋo le ti. Bari wo ɲaa wo ɲaama, a niŋ hadamadiŋolu maŋ kiliŋ nak. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari, bal huwa kal yaquti bayna al hajar. I maŋ a je a ka loo a la minbaroo meŋ kaŋ nuŋ, tamaree jiyo nuŋ meŋ jaata kar, a ka loo a kaŋ ka misilimoolu kutuba jumaŋ saloo. Biriŋ i ye minbaroo pempeŋ a ye, i ye wo wutu, i ye a fayi jana, i ye a moyi, a ka henda ka kumboo, ate tamaree jiyo. Wallahi. I ye a moyi a be a fo la, hii, hii. Kiilaa ko i ye ko ali i la moyi kaaba kuwo la waayi. Ɲiŋ tamaree jiyo meŋ be jaariŋ teŋ, i ye a wutu n na loo dulaa to, wo le ka a kumbondi. Muhammad niŋ moo mama maŋ ke fulaŋo ti de. Muhammad niŋ moo karamoo maŋ ke fulaŋo ti de. Hey, ali ye a moyi daa wo daa, a suukoo diyaata ɲaa wo ɲaama, a feeroo diyaata ɲaa wo ɲaama, a kafoo yiriwaata ɲaa wo ɲaama. Ali ye a je mooro wo mooro, i ka a promote, i ka promotionoo dii a la, ka a promote, ka a niŋ kiilaa la darajoo tembendi, sayitaanoo le naata. Bari Muhammadun basharun wa laysa kal bashari, bal huwa kal yaquti bayna al hajar.